mafy raha mahazo ato e. Molotro jiaby nivonto, tsy mahajolago agnaby e fitiavan-draha ty. Zay baka za olo tsy nagnino. Nandeha nagnatony gala. Ke nisy famy tiako zay tao raha efa nanambatsy nivolagna e. Za nivolagna taminazy anao tiako, namaly izy karaha zegny ka. Za tonga izy andeha hoandry karaha nisy gôgno reklamy sakana tan-dàlana namopoko za. Zava zake karaha cannibale mafy e. Tsy hay feky fankatory sôranakazy io ty molotro jiaby nivonto maso. Ngiandry koa azoko. Mampahitako za tsara be. Za na magnano ty mbola misy vazazy fô mafy koa agnaby e. Kendre azo mangalatra vadin'olo fô raha koa mafy koa takatra e. Fô za tsy nangalatra fô tsy nahay. Mety